Halo guys, di video kali ini kita akan kasih tutorial cara menghubungkan Android Auto dan Apple CarPlay pada head unit Vente. Pertama-tama, pastikan Bluetooth di HP kamu on dan discoverable. Lalu buka Bluetooth di head unit kamu dan pilih cari sampai muncul nama Bluetooth HP kamu di layar, lalu pilih dan mulai pairing atau sandingkan. Akan muncul notifikasi di HP kamu untuk memulai pairing dan masukkan password yang tertera di head unit kamu, 0000. Setelah terhubung, pastikan Android Auto atau Apple CarPlay di HP kamu sudah aktif, maka head unit akan otomatis membuka aplikasi Z-Link untuk terkoneksi dengan HP kamu. Tunggu beberapa saat sampai muncul notifikasi di HP bahwa Apple CarPlay atau Android Auto terhubung. Kamu dapat menggunakan seluruh aplikasi HP kamu yang telah support Apple CarPlay dan Android Auto di head unit Vente, seperti WhatsApp, Google Maps, Music, dan ratusan aplikasi lainnya, sehingga kamu dapat berkendara dengan lebih fokus, aman, dan nyaman. Sampai jumpa di video selanjutnya.